No sé qué encontraré, oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo. ¡Un elefante! Piso como el elefante, Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo. ¡Una serpiente! Silbo como la serpiente, Piso como el elefante, Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo. ¡Un monito! Cuelgo como el monito, Silbo como la serpiente, Piso como el elefante, Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo. ¡Un cocodrilo! Muerdo como el cocodrilo, Cuelgo como el monito, Silbo como la serpiente, Piso como el elefante, Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo. ¡Una manada de leones! Rujo como los leones, Muerdo como el cocodrilo, Cuelgo como el monito, Silbo como la serpiente, Piso como el elefante, Rujo como los leones, Muerdo como el cocodrilo, Cuelgo como el monito, Silbo como la serpiente, Piso como el elefante, Chicos, Si te gustó este video, dale al like. ¿Cómo están en casita? Espero se encuentren muy bien. Vamos a iniciar nuestra clase del día de hoy y escuchábamos una canción, ¿verdad, chicos? Antes de iniciar y ver de qué tratará nuestro tema el día de hoy, vamos a empezar orando, chicos. Señor Jesús, Padre Celestial, te damos gracias por este día, gracias por tu amor, por tus cuidados, por siempre estar con cada uno de nosotros. Te damos muchas gracias por todo, en el nombre de Jesús, amén. Muy bien, chicos, vamos a iniciar nuestra clase del día de hoy en el área de ciencia y tecnología. Escuchábamos una canción, ¿verdad, chicos? Una canción que nos hablaba de qué, o de quién nos hablaba esta canción. ¿De qué nos hablaba? A ver, chicos, piensen. Nos hablaba de unos animalitos, ¿verdad? ¿Cómo serán estos animalitos? ¿Dónde decía la canción que estaban estos animalitos? En la selva, ¿verdad, chicos? Estaban en la selva porque estos animales no podrían vivir con nosotros en casita, chicos, porque son peligrosos, ellos tienen su hábitat, ¿verdad? Entonces, nuestro tema del día de hoy es animales domésticos y animales silvestres. ¿Qué será
serán los animales domésticos? Se preguntarán ustedes, ¿verdad? Los animales domésticos son aquellos que pueden vivir con nosotros en casita o que podemos criar, ¿verdad, chicos? Por ejemplo, un perrito, un gatito, la gallina, ¿verdad? Un conejito, ¿verdad? Podemos criar un chancho. Son animalitos que podemos criar en casita, chicos, y no representan un daño para nosotros. Pueden vivir con nosotros en casita. Y los animales silvestres son aquellos que escuchábamos en el video. Son animales un poquito peligrosos y que no podrían vivir con nosotros en casa. Imagínense viviendo en casita con un león. ¿Cómo sería vivir en casa con un león? Ese león va a crecer y va a ser muy grande y puede ser peligroso. Además que no se encuentra en su hábitat. ¿Qué quiere decir su hábitat? Que no tiene un espacio grande donde el león tiene que caminar, tiene que también cazar porque él se alimenta de otros animalitos también, chicos. Entonces no podríamos vivir con un león, tampoco con un oso, ¿verdad, chicos? Porque son animales un poquito peligrosos que tienen que vivir en lugares más amplios, chicos, para que tengan espacio de poder hacer lo que ellos hacen, alimentarse de otros animalitos. Chicos, muy bien. Entonces, ¿qué animales serán los animales silvestres? Por ejemplo, un león, el oso, ¿verdad? Como observamos ahí. ¿Qué más? Una serpiente, ¿verdad, chicos? Son animales que son peligrosos. No podríamos vivir con una serpiente, chicos, ¿verdad? Entonces, son animalitos que ellos viven mayormente, ¿dónde? En la selva, ¿ya, chicos? Muy bien. Entonces, ese es nuestro tema del día de hoy, animales domésticos y los animales silvestres. ¿Qué otro animal será silvestre? El elefante será un animal también silvestre, ¿verdad? Es un animal que crece mucho, se hace muy grande y no podría caber en casita, no podríamos vivir con un elefante porque es muy grande, chicos. Entonces, por eso es que tenemos que diferenciar con qué animalitos podríamos vivir en casa. Por ejemplo, ¿un perrito se podría vivir con nosotros o no? Sí, ¿verdad, chicos? Porque los perritos los criamos en casita, les damos de comer, dependen también de nosotros, los bañamos, los llevamos al veterinario, ¿no es cierto, chicos? Entonces sí podríamos vivir con un perrito, con un gatito, criar una gallina, criar un conejito, eso sí se puede hacer en casita. Entonces, chicos, ya que saben la diferencia entre los animales domésticos y los animales silvestres, ¿cuáles son los que pueden vivir con nosotros? ¿Los domésticos o los silvestres? A ver, piensen. Muy bien, los domésticos pueden vivir con nosotros. Muy bien, chicos, entonces ya saben la diferencia entre animales domésticos y animales silvestres. Vamos a observar qué ficha tenemos para el día de hoy. ¿Qué podemos ver allí? Allí observamos, ¿verdad?, dos paisajes y observen en la parte de arriba hay una casita que está tachada y una que no. Porque nosotros vamos a tener que ubicar en esos paisajes a los animales que pueden vivir con nosotros en casita y a los animales que no pueden vivir con nosotros en casita. Por eso hay una casita que está tachada. Eso quiere decir que esos animalitos no podrían vivir con nosotros. Vamos a tener que observar qué animalitos tenemos allí y ustedes van a tener que colocarlo donde corresponda. Cuáles sí pueden vivir con nosotros y cuáles no pueden vivir con nosotros. Ok, chicos, ahí también observamos, miren, chicos, un collage. ¿Qué es un collage? Son varias fotos, ¿verdad? Muchas fotos. Un collage primero de animales domésticos, ahí está. Y observamos también otro collage de animales salvajes. Entonces, ¿cuál es su tarea que tienen que hacer ustedes? Aparte de la hojita que ya les dije que tienen que hacer, ustedes con ayuda de papito o ayuda de mamita, en una cartulina grande o en un papelote, van a tener que hacer un collage de animales domésticos y otro collage de animales silvestres, ¿ya, chicos? Y lo van a poner, lo van a presentar mediante un video o una fotito y lo van a subir a la plataforma. Me van a decir: Miss, aquí está mi collage de animales domésticos y aquí está mi collage de animales silvestres. ¿Ya, chicos? Entonces espero
la actividad, que lo suban a la plataforma para observar cómo quedaron sus collages y como siempre sus trabajos son muy bonitos y son niños muy responsables y sé que lo van a hacer muy bien. Ya chicos, entonces no olviden de subir sus fotitos a la plataforma. Ya chicos, eso es todo el día de hoy. Los quiero mucho, les mando un fuerte beso, que Dios me los bendiga.